jalannya dua. Antara masuk apa keluar nih yang ini apa namanya? Ini tempat kita nih. Sono ke agro yang tadi. Agrowisata yang tadi. Itu dia Bapak Bima. Bukan. Ya, ini di Desa Petir. Kita berjalan di samping sungai, melewati kebun jagung. Ya, ada air terjun. Oh, mantep nih. Sumber airnya deras sekali.